Ja pracuję zarówno z osobami początkującymi tutaj, jak osobami z trudnościami ruchowymi. To są różnego rodzaju trudności ruchowe. I jest bardzo ciekawe, jak łączymy sobie różne elementy. I takim pomysłem, którym chciałam zaproponować właśnie podczas tych warsztatów, była kreatywność, ciekawość, energia i twórczość. Jak czasami z naszych ograniczeń możemy zrobić atuty i co możemy z tego właśnie stworzyć, co możemy zrobić, żeby właśnie nie skupiać się na tym, jakie mamy bariery, co nam przeszkadza w ruchu, czy nasza fizyczność przede wszystkim, bo w tym warsztacie jakby są osoby, które mają utrudniony ruch, ale co możemy zrobić innego, co może być ciekawe, co może być inne, jak możemy to zakomponować w przestrzeni, w pracy z innymi. I technika kontakt improwizacja jest chyba najlepszą techniką do tego typu pracy, kreatywnej, otwartej na nowości, otwartej na innych ludzi, na dotyk. Więc wydaje mi się, że przez te 2 dni staraliśmy się właśnie to eksplorować. Też było ciekawe, jak energia grupy i liczebność grupy była rozłożona, ponieważ pierwszego dnia przyszło trochę więcej osób i zupełnie inne ćwiczenia wykonywaliśmy. Były one bardziej nastawione na całą grupę, a drugiego dnia skupialiśmy się na duetach, nawet na kwartecie, na triach, że mogliśmy bardziej intymnie wejść w niektóre sfery i w naszą pracę. Wprowadziłam taki element na warsztatach, takich kartek przyczepianych z różnymi hasłami. Tak sobie to nazwałam, worki bezpieczeństwa. I zaproponowałam uczestnikom, że jeżeli zgubią się w jakimś momencie, nie będą wiedzieli, co robić, jak się zachowywać, jaka ma być ich postawa, więc mogą zawsze wrócić do tych kartek. I tam była energia, aktywność, kreatywność, była pauza, pewnego rodzaju cisza wewnętrzna, którą możemy również osiągnąć, abstrakcja, czyli coś nieokreślonego, taka pognieciona kartka, która była takim wentylem bezpieczeństwa, że jeżeli nie wiemy, co to jest dziwne, to też może się pojawić na warsztatach. Bio, czyli nasza biologiczna, wewnętrzna energia, z której korzystamy, takie animalistyczne ruchy również możemy sobie tam wrzucić w ten worek, organiczne ruchy. Tak, i to też napisałam w różnych językach, że na nowego rodzaju doświadczenia, na nowych ludzi reagujemy pozytywnie, mówimy tak. Na początku uczestnicy warsztatu nie wiedzieli, co mają z tym zrobić, jak mają to wykorzystać, ale po całym dniu, po 6 godzinach pracy stwierdzili, że stopniowo zaczęli korzystać z tych elementów i one pozwalały im szeregować swoje emocje, i uczucia, i ruch, i to, gdzie są w danym momencie, gdzie chcą się przemieścić, gdzie chcą iść, co chcą zrobić. To im dawało właśnie takie bezpieczeństwo. Tak wchodzili sobie, wybierali sobie te kartki bezpieczeństwa. Więc wydaje mi się, że ten pomysł w jakiś sposób zadziałał.